Aw friend jong o sungsaro ajai phege ke salcha ma thuine no jotona tungsan ni lama no phayo dini hingkangke ani daduni kothuma je bo ajai phaiproni tei thuyasak jorani koktoma no ang norong ni thani share khainai tei norok khanai tongri ani koktoma dini ni bini bomongkha Rajendra Devarma bo ajai kha 1954 tei thikya June 4 2024 horni 3টা 31 সময় bini achaimani kami ingkha Koilanpur Gungrai Parawo agi cherefuru nuhutena bo jungjalungri kostongge phaimani agi cherefuru bo buni noko muni si tongjajau muni tongte uttor mohorani puro bini hik pungkhiti Devarma mungdei bo bai kairi rohojaka tei uttor mohorani puro no bo chamri tongu tei bini busa khorok ba hasaikha khorok ba ni bisingo khoroksa selaokra tei khorok burei aw bo agi kathang tongpuru bo joto borok baino hasi khuji ke tei joto borok baino chengra rok thangei hasi khuji ke no tong bini family ni borok bai bo tei bini busu busa bai bo hasi khuji ke no tongmani aw jini kapalo seito jakhin ma bo somoyo boje mathangno abo kebo sia dini khana tabu obo agi bo chukje ni bagai noknu khongno naithokrit langna bagai obo haikeno din hajira khai buphangrawi bini poribar ni borok bai suki khaino obo haikeno bini busabati rokno kairi rohorbai haibano aw kapal haimani jorabo chongkhare butuk chong mani obo kokri soino aw chini hindu dormo bo ajai phege gangke muwa bufarokno thifuru muwa buphano busasi musla okra se balai sokna nangmani haibano jora hamia bai bin musla okra dei thangga jaka o singsano yakari thangga abone bore bo beleke no tukhon nangjaka tei bini o busaje khoroguri tongmano bo thuina sikang nihinai bini tokla masa rathari chalai haji khuji khai afuro bo kok salangka bin busaro ang thei thangpano norok kebo bai tawalai di jotono kathalai tong takhuk bai bando kahang kerengke tong ni o kokro bo kachari kalangi thangga aw bo cancer manjang ma bai o sungsar bo yakari kalangi thangga panchina musung jaka haibano kathang tong lagi malia aw obo jing thina musung phano jing thangna musung phano obo chini chaya je matai rok naikol mani je matai rok musung tei obo haikena sungsar ma yakarnai sungsar ma ajai obo chini chaya matai rok ni cha tei bosore habia gi tongpro bini jotna selai khachu sangka bini chamri okra no bono horsal bini chamri okra no bono nai kireu tukuri boi obo haikeno bono naikoli tongmani aw bobo bini chamri okra no belekeno hamjak langka haibano o sungsar bo tonglagi mari thanai June 4 tarik 2024 bo bini langma cholanjaka bini prothom busu ungkha Daniel Devarma tei Aidrok Devarma nuki mankana o jagano bini busuk rong ni mangpili tei bini busuk rong no bo markhena hamjabu tei obo ongkha agi bo hel mai sugui tongpuru thuya sikang afuru hingkangke bini busuk rok bo belekheno cheraiku thuina sikang bo bini busuk rok no bo kok salangmani tongo kebo bai tawalai di o sungsaro joto baina hamlai tongdi buino rok no hingkangke chupchap kuno kok sayawai nogo habai thangdi obo hairoko bo bini busuk busarok no kok phorengri kalang thango tei uttor mohoranipur subram chogiri chikonsa parani bono jotoni slai okra tei bini nok nukhungni borok bo tabuk belekeno kaka koko onglaijak bo belekeno maya ganang kha ganang tongmani bo jesa borok no phano kori borok nukha hake chubau je macha khoksa khokni buino rirajau obo haikeno bini life ko bo lukurok no chubalangmani tei bo kuno mungsa samung pan maya hene kere joto samung no khayo somoyo albayo somoyo mel maisugu somoyo buini machine senambu obo hairokeno bo sungsaro tonglang pro bo obo haikeno khaithong jamani obo ongkha ani daduni thuyasak jorani koktoma naitongdi ani video no payasak jorate hambai norok no ya pharu angli tini tishalo mathang nai no mui to manan khale